Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Jirjar Hanse Indian Army kachepalongdun. Arnam Langpi ahavar Bornirja Asot Terang arong amekar Hunsing Hanse lapen Irene Beypi alanglitum asopo Jirjar Hanse Indian Army chepalongdunsi Karbi Anglong mate Arnam Langpi ahavar aphan nongme kevan. Pinpur dame Hunsing Hanse alanglitum aphrang kedo ke Nilip Mai Timung arong Inglong si kedo, bonta osomar lo kepacharli pen ajok Bornirja Asot Terang arong si dolo. Jirjar Hanse aphan Klirdap English High School alongsi class 5 pen lo pacharlidunsi pining an HS second year charlibomlang, anparta kedamtang April achiklo pen Hyderabad along Indian Army training pidunsi training chepa-ondun pamelo. Lapen kevangji Chiti achiklo niphai 1, 2023 arni Rajasthan adet alongsi Indian Army akam join dampo. Bangso birta arjulongsi KSA Arnam Langpi aro atum Jirjar Hanse ahem humri damsi man kedo Karbi poho pen arjo damlo. Bangso along John Lekthe, Buson Ingti, Borchinthong Teron, Anilson Teron, Maiphu KSA Arnam Langpi aro, Soran Teron, Chunbang KSA Arnam Langpi aro atum humri damsi ansose keklem kedamdun thekji aphan bidi sore pidun lapen hirjume hang pidunlo. Bangso kahumri dam ahut nangkachethandun ateng ke Jirjar Hanse bihek school dunbom apor ahut penta football kepathu aning hangpik. Laso ajok kekat unpik ajoksi Indian Army training apor ahut sitame isi akejoi do-i puta nangchethandunlo. Lasi school charlibom apor ahutsi ajat ason sitame kacharli akenangsot puta nangpachinidun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Choro parpiklo, aphrangsi pherangke atum neli hem nangkehumri apot, lapen KSA atum la Arnam Langpi aro atum ning aklong pen alangtum aphan choro parpik anlo. Neli men lake Jirjar Hanse, neli rong lake Nilip Mai Timung arong. Lapen non kedobom lake dak Asot Terang Langmili Bornirja alongsi dobom. Neli lo kacharli lake second year angdeng ansi charli ponbom. School life charli. Aphrang nangli ante lo kacharli konat school pen nangli pass lo? Lake ladak Langmili along Klirdap English High School pensi neli charli ponbom. Class 5 aningkan pensi charlidun. Tangte nelitum kadokave channel atum anta nelitum ke la media atum pen chenglok KSA atum sitame nangli hem nangkahumri. Labangso along nangli Indian Army kelongdun pu birta arjulongsi labangso along nangli halabangso apost amen nangli than thekji ma? Oh, labangke non keklangmi la Agnipath scheme pu isi Agniveer la, laso alongsi neli dun. Tangte nangli ladak Agniveer scheme along pen ilitum Karbi angbong pen bang ko-an do nangli kachini lason do ma? Karbi angbong pen labangke ave, neli novet. Acha, tangte nangli non labangso Indian Army nangli isi training pen nangli ke-untangsi nangli kevanglo kadi? Kalanglo, training petangsi vanglo dak hem along. Training nangli ke-en abangke konatlo? Training ke-en lake RT Center Hyderabad alongsi en. Acha. Tangte isi nelitum aku longpon thulo, nangli training undet pen non ladak hem nangkachele. Lapen non kevangji nangli joining ke nangli ko-an tarik si nangli kevarji lapen halabangso joining adim nangliphan konatsi nangliphan joining ke posting ji adim nangli than thekji ma? Oh, labangke neliphan posting lake Rajasthan Nasirabad pu along. Lapen neli kedam nangji ke tarik 1 September achiklo si hadak pali nangpo, reporting chipi nangpo, report chipi nangpo, lapen ladak hem pen kevarjivek abangke tarik 31 labangso achiklo si var nangpo ladak pen. Tangte nangli non la isi Indian Army along nangli kejoin dunle, lake kadokave sitame rat Karbi Anglong arat atum sitame nangliphan ke isi anong me apos asonsi nelitum thekponlonglo. Oh, labang ke non lo kacharli osomar atum, non first year, second year, lapen non class 10 pen la charlibom un ahut kematha nangji abang ke, charlibom ahut sitame la kepathu ahin, sport anatthu lapen kadokave la chinilo football. Football kepathu pen labang defense anatthu ale dopik, labang ke neli than pachini ingtunglo. La football pathu, cricket pathu, lapen running ke-un, la kadokave kepathu thek atum aphan abang ke kaselect sitame joi-o. Lapen Indian Army hala written exam along sitame asap o kejoi do lapen kekat anatthu kadokave ta akejoi do. Tangte nangli halabangso, nangliphan halaso training ahut nangli keduk kesung mane hadak kosonsi nangli training along la-an ke-un dun ma lahai aputhak nangli asapso pen nangli than pachini ponji ma? Training lake sungpiklo, Indian Army training lake chinilo kaduk. Rongkhang Havar Amei atum pen ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan krungsai amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong keparlo Rongkhang constituency Okami Bong aklam along Rongkhang Havar Amei atum pen non kevangji ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dunji aphan Paipai achiklo niphai 27 arni krungsai amei kangni pon. Karbi Anglong adangpi angbong pen jutang jubat kangchonai ke Rongkhang henlo. Lapen ingchoverji ingchoverlang. Laso ajok la-an sose kepachethang lapen kangthur ponji aphansi Rongkhang Havar Amei atum pen kaiketa jutang jubat aphrang keponverji lapen karjap thipverji aphansi chethik ponverlo. Laso ajoksi kevangji Phre achiklo aningkanvang ason ningkan isek ameipi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongkhang constituency along kebi ponji aphan tirikam krungsai amei pado ponlo. Pining ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isek ameipi Rongkhang constituency arlo ke Han Lokrok pathu aklam alongsi kebi ponji aphan cheparai ponlo. Laso along tirikam ameiphu lake Rongkhang MAC Longbison Bey aphansi arpu pek ponlo. Klem meiphu Pitor Sing Teron aphansi arpu pek ponlo. Dun meiphu Dhoniram Teron aphansi arpu pek ponlo. Latumsi pining ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongkhang havar along ke mesen pen pachun ponpo. Bangso ajaimek along tiripi pen Boleswar Hanse lapen Rongkhang havar amei Randhiram Kro, dun meiphu Langtuk Terang, Rongkhang havar amei aterang tin atum lapen kaprek kaprek jutang kachinghon arat atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachun pon. Vothatlangso pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Lapulo nelimen Rondhiram Kro, neli dak Rongkhang Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ameiphu lo. Lapen pini nelitum dak kedengpon abang ke lapulo, nelitum non kevangji ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan tirikam amei kesengpon aphansi pini labangso amei kedengpon. Nang labangso amei along nanglitum kopipi kevangji lang mate ingdeng 31 katalon ponji aphuthak kachingvaipon, eson soni nangthan pachini-ik thede. Lalo, nelitum ladak pini kechengsi asai angdeng kedengpon abang ke lapulo. Nelitum ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan tirikam amei kesengpon along, tirikam amei ameiphu kepipon lake ilitum ladak Rongkhang local MAC Longbison Bey kehai aphansi meiphu arpu piponlo. Lapen ladak working president abang nelitum piponlo, alangli Pitol Teron, alangliphansi nelitum dak chepekponlo. Lapen ladak nelitum kongchunbang arpu kepekpon abang nelitum ladak Dhoniram Teron aphansi pekponlo. Lason thakthaksi nelitum sanchom ahamphang dotin asitin aphan sitame ladak kepek pon do-etlo, sitame pini angbong ladak kadokave nelitum mei kedo pon along abangke labangso along non ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along kosonsi ilitum keklem kemeji ma, kechokji ma pu aphuthak nelitum chingki chingvai ponlo. Lasi nelitum along nangkachetongdun Tiripi Amei pen alangli Boleswar Hanse, alangli Tiripi Amei along pen abang sitame nangchetongdun pen bidi sore nangpidunlo nelitum aphan. Lasi alangli nangpidun ateng pen nelitum kadokave non sai kedeng ponji aphuthak sitame alangli nangthan ateng pen nelitum deng ponpo. Lapen nelitum pining abang nelitum la lo kimo pusitame nelitum alothui kangpu ponji pusitame nelitum chesik pon. Labangso alothui along sitame chapbang abangke nelitum alangli Boleswar Hanse sir lapen alangli Borsing Ronghang abangke nelitum pining arpu labangso lo kimo arpu chapbang abang alanglitum aphan pek pon. Chapong Khorsing Kro arong rong isi pen Dikrutpi an barla apor ahut chotiki arat do-an chinglu chingthidam. Lason thakthaksi non apor ahut barla apor hidi asai chotiki chotilo apor ahut ason ason asai ketiki pen methang akai along kerengji avarsai choklem chodam. Labangso sai ketiki lata isi methang aphan jokvan nangtheklo. Lasonsi Paipai niphai 27 arni Center Chapong Khorsing Kro arong amekar lapen rong asar aklemangphar pen Dikrutpi alangsun along lang chinglu chingthidamlo. Lapen arnisi aphan sai chotiki arat atum methang apor che-en lapen matha ponsi Chapong Khorsing Kro arong arat atum kecho kejun lapen ning cheparongdamlo. Labangso asai kepachun pon kedamtang aningkan pensi pangcheng ponlo. Lapen kevangjilang aningkan sitame lapuson asai dengpon bomjilang puta Chapong Khorsing Kro arong amekar atum pen ningje pon. Lapen labangso asai along kethe keding atum lapen social worker klembangphu atum cherap chetodun. Lapen alanglitum aphan kachoro pon sitame pado pon. Lapen labangso along rong isi Paklongkam Dikrutpi along chinglu chingthidam kedam along aklemangphar riso ejang kadokave bang 100 sose armo paledamlo. Lapen kedam kevang sitame thangnat kasiksak ave lapen hem pen panong ponsi Dikrutpi alangsun aphan vo-ang alo sitame Khorsing Kro arong rong asar pen labangso avo alo lopon. News report Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Anglong News. Te nelitum ke hadak Chapong nelitum lason, mane akeklem ta dolo, chek, hai re hala jharu, lapen pini nempo, sok, lahai ta nelitum kelong do-ik lo, prai athek ta nelitum lakh isi an sose an ta dolo. Lapen nempo ta lason thakthak si nelitum prai 1.5 lakh bak long-iklo. La lahai. Lasi lahai pen nelitum arong pen, laso pen kaprek kaprek arong ta lason si nangchingthurdun noi pusi nelitum arong, mane neli rong asar, nelitum arong asar pen arong arong aphan choningri-iklo. Ante nanglitum labangso ajaimek along kopine nangkecherapdun ason ta do. Ala do, nelitum arong, nelitum along do, lason tu kita hala. Lokhimon Sangha Riso Ejang Chingrum Amei ahin pen chepatirpi ponsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong amei ahongjai along aningkanvang ason thakthaksi penang lethot ta satlang ke-undun abangphu abangphi pen chenglo government avoreng avarsai kachepalongdun atum aphan lapen kedamtang Lokhimon arong asatlang ke-undun Runmika Hansepi lapen Darson Teron atum aphanta nong-e pi pajirpon. Lason thakthaksi Lokhimon alun pen kekan along kechengsi angdeng rong kethe Lokhimon adovan, Sangti Hidi, ingdeng hini volunteer Lokhimon adovan lapen kethom angdeng Longso Liet Lokhimon adovan Diphu lapen thu chisik se pin pen lamthe kejai along kehaipon atum lake kechengsi angdeng Klarjir Engtipi, first Ashram, second Tekelangjun Lokhimon adovan Pli Dovan Longri lapen third Kison Ingti hini Lokhimon adovan Longri. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Lokhimon Sangha Tiripi Amei Sarphukong Gandhiram Timung chetongdun. Manpeng alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, MAC Johnny Timung chetongdun. EM Richard Tokbi pen non ove kimi atum lo kecharli ansosi kapaphrang pon nangji aputhak lamthe thantekang. La-anchot kali, lapu-an angdeng kethe Lokhimon Sanghari So-e Jangching Rum Amei pen aningkanvang paplut plate pin pen satlang ke-un atum aphan pen chenglok riso ejang angbong government job kelongdun atum aphan karcho pon ke mesen asai binong puta choro pon. Meiphu Prodip Rongpi lapen chunbang Mirjeng Hanse kachari pon amei along chopha pon alohi aman pen Lokhimon Sangha Tiripi Amei saiphu kong Robising Hanse, riso ejang langchari saiphu Horesor Teron, anparta Lokhimon Sangha Tiripi Amei klembangphu bangphi pen chenglok Nilip Block BLCC Chairman Sonjoy Teron, Principal Debarson Engleng atum pen chenglok Chingri Amei meiphu chunbangpi lapen alongri tin longri amei rong asar atum pen chenglok mei along chetongdunsi mei along ardi pidun. Puthot apor kimi pachetongdunsi Lokhimon Sangha Riso Ejang Chingrum Amei pen kasonse pon lo kimo ta Lokhimon Sangha Tiripi Amei sarphu kong arideng pen ingpu pon. Duarbagori pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Pini dak Bapuram Tokbi along Lokhimon Riso Ejang pen kapathirpi pon la riso ejang mate matric pass osomar atum aphan karcho laso amei along nangchetongdun pen ning sampiklo. Lapen pini le neli kevangcheng kali, neli mo speech suta ningje, neli MAC man ni pin aphrang basi neli dak laso program along sami karcho amei along sami kaita neli nangchetongdun. Kali VDC chairman dobom. Pini arni abangke itum chetheklonglo, ning arongpik, alon bolon pen dopik, lapen alamthe sami chethanlo. Adur kemesenji aphan sami keporhi pen lo kethek muchot thekji aphan sami kachethan kachimunlo. Laso kevan chirthek apot lake Hemphu Lokhimon riso ejang atum aphan kiro kiro.